Yana ovejayku karan, uñachantin. Siempre yana ovejaqa chinkakuq sankhakunaman. Hinaspa huk p'unchay atuq hamusqa, chay sankhapi uñachanta hap'irapun. Y pues chay rato imaynachá riki mancharikuna noqapas, mana manchakushanipaschu, pero atuqqa china churasunkipuni riki huk tieso riki mana cuerpoykipas cubrirpunchu riki ni qaparishankin chaypas mana qapariy atuwaqchu porque no sé imaynachá aqnapuni kan chay naturalezan chay animalkunaq riki. Entonces, anchina waykuna panaykuna noqanchispas sichus noqanchis purisunchis munayllanchisman, atiyllanchishman, mana kushkachu padrenchiskunawan, mana kushkachu catequistakunawan, mana kushkachu hay veces qhawanakuspanchis purisunchis chayqa, hawan urayta huk q'achuta mashkhaspa kay yana oveja hina purisunchis chayqa, atuqqa suyamasllasunpunin. Kunan p'unchaykunaqa atuqkunaqa kashallanpunin. Manan hermano evangélicokunallachu wayqiykuna panaykuna atuq kashan. Imaymana formamantan kay diabloqa saqraqa p'achakushan kunan p'unchaykunaqa. Hasta llank'ayllamantapas wayqiykuna panaykuna. ¿Qué tal una persona kunan creyente ninman? ¿Qué estoy haciendo acá? Imata noqa ruwashani kaypi tiempoyta perdechani? Ya está atuq ñaqapas hap'imushan. Porque sichus mana hamusunmanchu kayman karan chayqa, mana kaykunata uyarisunmanchu karan. Qhispikuyninchispaq kaypiqa yachanchis. Entonces waykuna panaykuna qhawari materialismo anchi partemantapas huk atuqkunaqa hap'imallasunmayá. May kutin uyarinchis, niwanchis hermanoskunata invitanchis, haku hermano jornadaman, haku hermano cursoman ninchis. Pero acaso munankuchu? Qanchu pagawanki? Noqa llank'anaymi, wawaykunan kakun. Mana hayk'aqpas Diosman purinkuchu. Yatuq ña paykunata mikhurapunña. Pero ashwanpas mana chayllachu, huk iglesiakunamanpas pasarachipunku, manataq huk iglesiapi confesakunkuchu, nitaq comunionta chashkunkuchu taytanchispaq cuerponta, imaynatan qispikunqaku. Wayqiykuna panaykuna chaymi kashan importante noqanchis yachananchis, manan noqanchis munayllanchismanchu purinanchis, huk chotawan manachu wayqiy Roberto ñawincharamankiman chay versiculota uyarinankupaq manapacha entenderurankuchu. Entonces no seremos ya niños. Ajá, wawajina manañachá kasunchñachu nispa nishanik. Zarandeados y llevados por cualquier viento. Ah, way, ajá, wayrajina aparwanchis maylarumanpas imina riki bombillastapas riki phukuruspa kunan kipamam churaysunman maymanraqcha apanman riki. ¿Sí o no? Aqnata iria irianchismanta pacha piensañanchismanta pacha apashawanchis qhawariya pisillaña cristiano kashanchis. Hinallachu decanatura de Acomayo kanman runa. Mana ya wayqiypa nay kichillachu runaqa kanman. Pero ashwanpas ña apasqaña kashanku wakinkunaqa. Imaymana kay wayrakunawan chaylaruman chaylaruman. A ver hermano, sigue. O invento de personas astutas, expertas en el arte de engañar. Uy, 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 expertos kanku kay engañaqkuna runakuna suyamashanchis. Engañaqkuna. Qhawarichis manachu riki brujullapas qhawari experto engañaq, ¿sí o no? Hasta Diospaq simintawanraq uqarin. Hasta charuyki chayqa mañarukunraq chay brujuqa. Porque supuestamente cree en Dios para tentarte, tentanasunkipaq huk anzuelota hina churanasunkipaq, chay brujuqa mañarukunraq hasta Santa Misamantaraq rimarun. Porque mana, pero intencionninqa Diosman k'ashkakuychu chay brujuqa. Ashwanpas qanta chayman k'ashkachinallasunkipaqqa, saqraman apanallasunkipaqqa, huk anzuelo hinalla chay kashan. Wayqikuna panaykuna may pachachus noqanchis brujupi creerunchis, chayqa manaña Diospi creepushanchisñachu. Huk Diosta mashkharakapushanchis. Suertekunata cambiachikusaq nispa nishanchis, imakunata yuyaykushanchis, hukkunata mashkharakapushanchis. Entonces wayqikuna panaykuna chayrayku chaymi nishan arte de engañar. Qhawari arte, imataq arte? Qhawari kay khayna munay templo ruwarerani, eso es arte. Pero anchina yachayniyuqqa kanku kay engañaqkunapas. Imaymananmanta aparwanchis. Señor de Qoyuritaq sutinpin hampiramusayki. Señor, a ver, mamacha Copacabanaq sutinpin hampiramusayki nispachalla. Ay, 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 maypachas hampirasunki chayqa ninkiá. Uy, de verdad me ha curado. Ahora sí, ya no voy a ir a otro sitio. Ankillamaña kunanqa riposaq nispa. Entonces, maypachas unqurunki chayqa, acaso unción de los enfermos churachikunki? Acaso padre manchu ninki? Acaso mañaypay ninkiñachu? Acaso misata ruwaypay ninkichu? Ashwanpas chimama kutirunki riki. Hayk'ata mañasunki? 600 una consulta, otro 600 para curarte. Hayk'atañan gastashanki. Y kunantaq misata mana mañakunchischu unqushaspapas, y niwanchis padre manachu gasolinapaq yanapawankiman hayk'allawanpas. Manan padre kanchu. Ay, chinaniraqtaraq chay padreqa cobrakun. Misamantapas kunan cobranaq nispa. Hay veces anchanata noqanchis rimanchis. Pero wayqikuna panaykuna, chaymi importante kashan Diosninchispi más confianza. Imaña hayk'aña sasachayña chayamasunchikpas, payllapi k'ashkapakunanchis. Payllapi, porque paywanqa huk partepipas noqanchismi hamuychis sayk'usqakuna, q'ipiqkuna hamuychis noqawan noqa samachisaykichis nispa.